Selâm aleyküm, aziz dostlar! Men devam etem ingliz tilini tekrarlamağa. Başlaymız. A umbrella, şemsiye. A vase, gül bardağı. A book, Kitap. A clock. Saat. A egg. Yımırta. A flower. Gül. A yogurt. Yogurt. A zebra. Zebra. Apple. Alma. A toast. Ökmek. Begenseñiz balaçıqlar ingliz tilini, yazıñız menim kanalıma ve qoyuñız maña layki. Körüşkence!